Ynne ka sngi 28 tarik yong u bnai nyngkong yong u snem 2023. Heipor kam 1 baje 28 minit yong ka nohphai sngi, ne ka por janmiet, da yoh ya ka report na ki tre dukan wa chong heitai ha Madalateiñ, hapoh u pud u sam yong ka Dorbar Chnong Ialong. Ka report man ko kamni, hei jingyatoh wa da chem ya uwi u khynnah wa pyrtuit u Albinus Chyrmang, i rta yong o kamwa 6 snem. Ka bei yong u Albinus Chyrmang toh ka Dapbiang Chyrmang na ka chnong Mihmyntdu. Katwa ya u pa yong o da tip pyrtuit kam u Chelang Siangchai na ka chnong Pasyih Wah Chnong. Tæ sñiawkmen u ong wa hadien chi kattu katni da dep pyntip cha ki bor yong ka aiñ neibynta u ya krehlang hei jingyatoh wa i jingwiar yong ki khynnah lane i jingwiar luti mo, hei lai yong kiwa hei rta wa dang khian. Sñiawsuk u ong wa ka Dorbar Chnong lane ki khon yong ka chnong Ialong hi da jooh chem teiñ ya kani ka kam na ki por cha ki por. Heiwa ha u snem 2021 da chem ya uwi u khynnah wa na ka chnong Changpung. Ya u tæ u khynnah leh ha ka jooh ka por da recover ya o da kiwa ha yung ha sem, kamjooh da ka bei u pa yong o. Ha kani ka nohphai sngi wa man katkam wa man kattæ, ha ka por 2 baje 20 minit, da wan kiwa ha yung yong uni u jooh u khynnah wa klam ya katkam wa man kattæ, wa pyrtuit u Albinus Chyrmang. Da wan u pa yong o heiwa wan kam noh ya uni u khynnah. Hei jooh i por neiliang yong u khynnah leh da pynpaw wa toh hi u pa u yong o u wow claim noh ya o myntu ka janmiet na ka office krehkam yong u heh chnong. Tæ heini por nga kam u heh chnong dap da jingsñiawkmen hadooh kattæ kattæ. Hadien i jingpyntip yong i cha ka aiñ, i jingpyntip yong i cha ki media, kamjooh i jingpyntip cha ki waheh kiwa em ha ka chnong Pasyih, da phone mar mar ya u ma Chelang Siangchai, heiwa wan kam ya uni u khynnah. Tæ yooluti wa ka jingwiar luti yong uni u khynnah toh uni ki daw kiwa dang khian jingmut jingpyrkhat ha ka rta wa 6 snem. Da bood noh u ya ka bei yong o, mo. Kat u kamtæ da chem ya o ha luti kam chibynta ka jingsñiaw synei, jingyoo rai, ka jingyam jinglynñiar yong uni u khynnah. Da pyntip noh mar mar cha nga kam u heh chnong lyngba ki tre dukan kawa em heitai ha Madalateiñ. Tæ hei jooh i por da kyntu leh ya u manpa, u ma Chelang Siangchai, wow sñiawbha wow chim ya uni u khynnah hei jooh i por, wow pyndep ya ka kam kam u manpa, hei wow pait wow sylli, hei jooh i por u e jingchakri neibynta ki khynnah kiwa dang emkam jingyarap, khamtam ha kini ki por ki wym pu poi pyrkhat ki ya ka bneiñ ya ka khyndaw. Tæ kat hadooh itei bynta, uni toh u khynnah u pyrtuit u Albinus Chyrmang. Mo. Kammon pyrtuit me? Albinus Chyrmang. Da khana toh u Albinus Chyrmang. Hei jooh i por da emlang leh u pa yong o, u ma Chelang Siangchai, mo. Tæ neidaw wa ka bei yong u Albinus Chyrmang toh dang em u cha u kreh. Neitei daw, i neiliang yong ka chnong da kubur i leh wow handover lane u e kti noh chisyndon ya uni u khynnah cha u pa u yong o hi, deilang wa u ma wow wan lang. I pyrtuit yong phi ma? Beris Siangchai. Chirup wa u Beris Siangchai, kammon yatoh phi? U ma Beris Siangchai, wa man leh u payu yong u Chelang Siangchai, da wan chim ya uni u khynnah hei jooh i por u man leh u khon yong ki. Tæ kat hadooh itei bynta booh biang ka jingkyntu cha waroh ki lok ki jor kiwa em ha ka chnong ka thaw yong i, kamjooh kiwa emlang ha ki para marjan chnong yong i. Wow sñiawbha phi u ya chim bynta lang ha kano kano bynta wow em ya kam kini ki missing child lane kiwa chah rah bor. Wow sñiawbha phi u ya krehlang khnang wa ya kam kini ki kam mynstep man ka wi ym hoi jia ki. Ym em u kdaw i dooh kat ya ka jingwiar, hynrei klam i ha kata ka jingsñiaw yajan wa nadooh kiwa chah kidnap, kiwa chah luti, kamjooh ki bynta kiwa phær kiwa phær wa chem i ka jingkynroi yong ki kam awria ha kini ki sngi wa katni. Kyntu i leh wa ha kini ki sngi wa daw wan u e phi ka jingyakrehlang, heijooh i por u vote phi ka nuksa, kamwa ka chnong Ialong, deilang wa ki khon yong ka chnong hi waroh kawi, kloi ki u yakrehlang, kamwa nadooh ki por mynchwa hadooh ki sngi wa katni. Heijooh i por da tip i ya ka burom yong ka chnong Ialong hadooh katni ka sngi ym em u wiar ko, kam chibynta ka jingyakrehlang hei long bru man bru. Tæ kat hadooh itæ i bynta, neiliang yong nga ka u heh chnong ha kani ka janmiet, daw e kti noh i ya uni u khynnah chisien don cha u pa u yong o.